Salam bersinar terang. Selamat malam komandan, izin melaporkan pada hari ini Rabu tanggal 25 Maret 2020 tiga personil Polsek Karangpucung melaksanakan tanda patrol Cegah C3 untuk 10.2 terakhir berada di mesin ATM BNI dan WBD datang. Situasi sampai saat ini terpantau aman kondusif untuk dapat 15-nya cerah. Demikian komandan yang dapat dilaporkan dari Karangpucung. Selamat malam.